Haino hai lamsogo nai tongnai lukurok The Voice of Tripura channel o. Tini chwng haino hai tei kaisa sep kaham wngkha. Chini khoroksa omor chakrano hwnwi mankha. Khoroksa takhuk kaisa samung khaima nugwi nai ang bono swngya tongmaliya, haini bagwi bini o phalnogo, taknogo ang sokphaijak. Puila takhukno lamsogo chini The Voice of Tripura channel o. Takhuk ang nono swngna muchungmani hwnkha khe, nwng tabuk oro je samung khai tongmani, o samungrok nwng boro swrwngkha, tamkhe rwngkha, bahai bahai khe nwng chwngno kisa sai khwnaridi eba lukurokno kisa sai khwnaridi. O samung hwnkha khe ang Manipur o swrwngo. Obo kwmai thangbaimani chini Tiprasani kanmung chumung agi raja tongphuru rogo oborok tongo. Obo chini Tiprasani kanmung. Hingke abono chwng teisa research khai rutugwi 2007 o, 2007 ni simi obono chwng teisa rutugwi tikhlaiwi ang nije ani omor 60 bosor kai tongo. Hingke ang Manipur o swrwngwi bai phaikha. Hingke tabuk ang nijeno obo hai khe swrwngwi akono swnamwi akono ang phal chai tongo. Nwng tam tam tangna rwng? Rang bwtang tangna rwngo, wakhum, surang, chondrohar, je samani abono tangma bai. Oh, hwnkhe omo swrwngmani bwswk balok khuna? Obo swrwngmani ang 1997 o. Oh, 1997 o, 1997 o nwng swrwngnani chengkha ta na? Hwnkhe tabuk ang dogan khulukha 2007 ni simi. 2007 ni simi. 2007 o nwng bo jaga o chengkha, bo phalnogo cheng. Mane biyango dogan ri hai ta? 2007 o chwng Agartala Lake Chowmuhani ST Corporation Market o dogan nakha. Oh, aro se chengo. Aro simi chengkha. Ani buphang tei masa tongo Khorang hinwi. Hingke bo baino chwng uansukya khwnwi chengkha. Hingke aro Gairing hinwi, Gairing Traditional hinmo dogan no chini signboard khasijak. Hingke je kunu mela tela wngkha khe chwng dogan twlangwi thango. Hingke oro hwnkhe Dongmali Hati supermarket o hwnkhe kaisa room nawi ang obono banok tongkha ta. Hwnkhe nwng tabuk je swnamwi tongmani, omoni mal rok hwnkhe nwng biyang biyang rogo bahai khe nahar phai bisi abo? Obo wngkha khe Germany, UP ni jeta metal naharmani. Metal ta. Online twi metal naharmani. Oh. Hwnkhe obo naharkha hwnkhe chwng oro dice, chini dice tongo, o dice o nainai chwng swnam ta. Surang khe surang, wakhum khe wakhum, chondrohar khe chondrohar, aborok swnam ta. Hwnkhe tabuk nwng swnamani abo bepar khai tini khe bahai abo hada ham? Hamo, chini borok rok to tabuk program togram hwnkhe obono bisi pailaio. School o program bo, girja nogo mwsanani, je kunu political motha rogo phano program khai chini obono bisi nang. Do kisa phunukla abo yango. Omo khe wakhum. Omo khe wakhum na? Okay. Tai tam tong? Tei obo hwnkha khe surang. Obo hwnkha khaju bemani surang. Obo khe surang. Khaju khai, khaju suman tena bo? Khaju suman. Okay, tai tam? Obo bai chini bwrwi rok self defense bo khai mano. Oh. Je kunu mungsa akromon khai khai obo bai phano tikhlai yor mano. Oh, hai se na? Sak baji rok. Oh. Age chini raja tongphuru, obo hai khe bwrwi rokno judo ma ongkhorjak. Aboni bagwino raja abo hai khe bengi rikha, anchuli rikha, oro kharu rikha, mala kanikha, hingke seng bai tan phano hothat se paiya. Oh, chini hai se na? Safeguard ni bagwino. Hamsi. Borok joto komor thamai ga chini borok baksa bo sip siya tabuk se. Hingke abo hingke te tongo jono harok tongmano. Ni do kisa phunukgadi. Omono khe hino chondrohar. Oh, belai naithok. Omo khe bokhorok kanam ta. Bwrwi rok hai khe bokhorok kanai omo sao. Okay, okay. Omoni dam khe 3500. Oh. Belai naithok. Obo khe chondrohar ta na? Omo khe chondrohar. Okay, okay. Tai tam tam rok tongni takjak, tabuk jora bo. Agartala to tongo, ni tongo, ni chini ST Corporation khe tongo, tongo. Oh, oh, oh. Oro aswk bangthaya ta na? Oro khe aswk swnamo, ayang tongwi. Oh, oh, swnamo aro tono, hai ta na? Aro khe machine tongo, oro khe machine. Oro khe yak bai se rogwi tongo. Oh. Omorok ta na? Oborok. Omo hwnkha khe bini yak bai sak sak bo takmani manwi. Tei o samungo nwng to khlai tongmani ba? Tabuk nwng chini Tipra dophani borokno kisa sai khwnadi, nwng tamo kok kwcharna muchung? Obo khe ani license. Oh. Tipra dopha lukurokno abono ang koina muchungo. Ang bo omor guduk wngkha. Hingke tabuk chwrai tongnai rok. Borok phaiya kono surungwi narwkma hakai hamjago ta. Abono lukurokno kobokjago je muchungnai rok oro phaiya ang thani surungwi mano. Oh, hai se ne? Swrwngnai. Hingke lukurokno ang omono sana muchungo norok chini o takhuk bai khe norok kwrwng mano, ang bini kokduk rok oro ri rwano. Kebo swrwngna muchungkha khe taknaini bagwi wakhum rok, tamo se kamo? Surang. Wakhum, surang, rang bwtang, rang bwtang rok, chondrahar, chondrahar. Omo hai dal bidal. Aborokno kebo swrwngna muchungkha chini takhuk bai khe norok kwrwng mano. Bo belai kheno bwkha kuar kheno phwrwngna muchung tongo chini phainai pirini chwrairokno. Mung Ani bumung hwnkhe, bumung asol hwnkhe Ajit Kumar Debbarma. Haino Kokborok bo phaljak hwnkhe Aichuk Debbarma. Okay, okay. Belai belai hambai takhuk nwng chwngno barata tei khe eba kisa jorani bisingo nini samung khai tongmani rwngmani no nwng chwngno sai khna bagwi, lukurokni bwskango sai khna bagwi. Nai tongnai lukurok norok siwi nai tongdi chini o channel o chwng thinango dal bidal Tipra ha dophani chini borok yang beser basai tamung tong tam sok tong chwng romwi phunuk tongo. Hambai jotono. Hambai takhuk. Khulumkha.